Kerah tenaga. Alah lu ngarang-ngarang aja. Jangan kata buka baut, buka baju aja kelamaan lo. Ah. Lu jangan pipis, ntar saya kencengin bautnya. Itu sama kenceng. Ayo dong bang, cepetan bang. Ih, tangan saya udah gatel nih. Bisa. Udah kenceng banget nih. Mundur. Kuda lu mundur. Kok mundur? Angkat. Emang kenapa? Itu kuda lu buang air. Emang bisa diuruk. Emang bisa diuruk-diuruk. Kuda kucing. Sini nyerang. Ya jangan deh. Itu nyerang lah tuh. Yang ini aja tuh. Tuh. Lewat situ. Emang kenapa? Lagi di aspal. Yang ini? Iya. Berarti ganti. Iya. Rajanya aja kemari. Iya. Biarin aja pion gak kuat mau kemana gua. Saya makan ya. Makan aja. Tuh. Taruh. Ngapa? Wah, dulu. Namanya orang makan. Sah. Nah, masa kagak ngeliat? Ini lagi main apa? Ini lagi main anggar. Catur tuh. Ya udah tahu lu nangis. Apa lu ketawa? Lu nggak tahu gue? Lu nggak tahu gue? Siapa? Gue baru keluar nih. Keluar penjara? Bukan, gue baru keluar rumah. Habis bantuin mak gue nutup warung. Warungnya bangga. Halo. Mana? Halo. Makan nih. Iya. Nih. Jam 8. Lu tahu nih waktunya apaan? Berita. Ini waktunya. Ah, Ngapa bang? Ini gue lepas biar ngigit dia nih. Anjing. Aneh jatah gue. Iya. Pat, Iya. apa lu? Oke. Ono, ada sono. Ya lama-lama. Iya. Kabar. Pulang lagi, gue mau nonton berita gosip di TV, tau nggak lu? Iya. Bang. Itu kaki ada. Enak ada. Iya. Ya perlu embernya ini Bu. Yang tengah malam. Lagu yang baru nggak ada apa? Lagu lama. Yang baru. Iya. Oh iya. Ini hanya. Apa? Ini yang lagunya ini Benang Biru. Benang Biru juga lama. Lama. Yang baru. Yang baru yang gimana ya? Lah nggak tahu. Oh iya. Rindu, rindu selalu rindu. Evita Mala. Ingin bertemu. Terus ceritain coba. Bila malam minggu tiba, anak muda. Hah? Wah, ada yang nyari tuh. Ada yang nyari. Di mana tuh? Ada yang beli bakso. Ada yang beli bang? Suaranya Ada yang beli bakso. ada yang beli bakso. Berapa biji, Neng? Dua. Dua mangkok bang. Lah, sini dong, jangan di depan aja. Kita yang anterin. Dua mangkok bang, jangan pedes katanya. Nih, anterin nih. Hah? Nih lu anterin. Ya iya abang deketan dari situ. Nih sini. Ani teriak-teriak lagi biar ngambil pelanggan. Ini, buruan. Ini dua nih. Pedes. Nih, nih tangan. Kasihin. Mbak, Kurang di sono nggak nyampe. Itu lagi nih mbak baksonya. Makasih ya. Iya. Iya nggak pedes tuh mbak. Ini Tuh. Tomat nih hidung. Apa? Hidung gua tomat. Hidung lo kayak di puncak kebun tomat dulu. 8, 6, 8, 12. Ya kan? 8 8 masa 12? 16. 16. 16. Bang, ngapain di sini, Bang? Ini lagi belanja. Nungguin mangkoknya. Yang bayar belum? Rumahnya ini. Iya. Mau mana lagi? Bang, itu rumah udah 20 tahun kosong. Ini? Iya. 20 tahun, Bang. Lah, dia aja makannya aja nggak kayak orang ya? Iya. Sot-sot, iya. Cepet banget. Wah, berarti penghuni rumah ini setan semua. Ih, itu gua tuh yang ambil mangkok. Bang aja dari lagi. Tak tolong ya, Mas ini tak kita upain aja. Upain besok. Mas, kalau Mas di sini siapa? Nih, Mas, sini. Saya juga penghuni di sini. Lama. Jangan ya? Hah? Tadi lanjut. Hah? Nggak usah gimana ini bahan kita. Ntar kita nggak punya duit gimana? Man, oh masih. Udah biarin, gerobak di sini biarin aja. Yang penting jorogin dia. Mana lo kamar mandi no? Ngapa gitu? Lain tuh ntar kalau keluar brebet aja. Ini lagi nganin ini keras. Masa begitu aja keras? Tenaga. Alah lu ngarang-ngarang aja. Jangan katanya buka baut, buka baju aja kelamaan lo. Ah. Gue jangan pipis, ntar saya kencengin bautnya. Itu sama kenceng. Ayo dong bang, cepetan bang. Ih, tangan saya udah gatel nih. Bisa. Udah kenceng banget nih. Nggak bisa. Kayak mobil balap. Mobil balap. Berasa? Mau mati. Aduh. Abang, Wah. cepetan abang ya Allah. Astagfirullahaladzim. Lah ibu aja nih kalau mau coba. Orang keras begini. Kan saya bayar kalian, kenapa nyuruh saya? Ya udah kalau nggak mau ya kali ibu. Ibu kan bisa melembekkan benda dan mengeraskan benda. Enggak. Bang, tekan bang. Bantu bang. Pegangan nih. Kan. Lu kenapa jadi kayak naik motor? Ah, saya tahan cepet. Biar bisa kebuka. Aduh. Coba kamu yang kecilan coba. Tadi saya udah. Saya coba aja. Saya belum lihat, coba lagi coba. Kayak ini nih, tolong. Martil, martil. Hah? Kok diketok-ketok? Kali aja begitu diketok agak longgaran dikit. Ada oli yang kali. Ini keluarganya Gading nih, jangan main ketok-ketok aja. Namanya siapa? Martil. Oh, lain lagi. Jarang. Saya kira namanya Gading Martil. Ini gampang banget. Sini. Buka deh, Ibu, buka. Bayarnya bagi dua ya, Mas. Nah, bagi 6 dong. Ibu kan 7. Tuh. Aduh, licin. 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 Tuh. Kan apa? Dibilang apa? Nggak percaya kan? Kalau begini kan beranak nih. Ya, Bu, teman saya pingsan mau bangun. Oh iya, iya, Ibu, Ibu. Nggak pakai traktor, nggak pakai traktor nih. Ini Bu, ini teman saya pingsan begini Bu. Biarin Bu, Bu, Bu. Bu, biarin Bu. Ini bangun kali itu Bu. Bangun Bu. Oh kan. Udah Bu, ah. Nih. Saya ngerjain pipa ibu aja di belakang, ayo. Ayo. Gak bagi.